بله تماشاوانی هجا روش باش ام دو برنامه کردی هند بم دا دیسا پبرنا ون بخیراتن لپیش بری ما دیسا خوندکاری منا وجی بخیرات ناو خیره موسى شوانم باش ام باش ما موسى تشوي ازی باشم پیشتی ام باشن ام کارن دست درسا خو بکن درسا بوری دا ام دیسا لسر چی سکنی بون لسر چیبونا پیوان سکنی بون اره ما ام بیجن مجارا خو تمام نکر بو اما ایرو دیسا لسر چیبونا پیوان بسکنن لی بریا ام دست بی بکن ام خوازن اج درسا بوری ام بیجن چند کورتاسیا جوره بیجن ام کورتاسیا وی بین نبیرا و ما گفته بو چه؟ ما گفته بو چیبونا پیوان چیبونا پیوان مجارا مبو ما گفته بو پیوان ما چاوا چید بن ما گفته بو جی دنگ دیرک کن آنجی دریش جی دنگ دیرکی و جی بدنگ چید بن دنگ دیرک دنگ دیرک کن آنجی دریش بله وقت چه میناک دابون ام کارن بیجن ما گلک میناک دابون لی مثلا ما گو چه ما گو سار سار سه دنگ تیدنا سه بیدنگه آ دنگ دیره که دریجه و ره پیسا بیدنگه پیش را ما گو یک بیدنگ و یک دنگ دیر یک بیدنگ و یک دنگ دیر بله وقت چه؟ وقت ما گو ما آنجی هم بیجن دی ما گو ری ما بیدنگه و آ یا ده هم کارم بیجن ما بیدنگه و آجی دنگ دیر بو دوباره ما گو چه؟ ما گو یکی دنگ دیر و یک آنجی زیده تر بیدنگان یک دنگ دیر و یک آنجی زیده تر و یک آنجی زیده تر دنگ دیر وقت چه ما گوته بو؟ ما گوته بو آش ام بیجن یک دنگ دیر و یک بیدنگ و ما گو چه؟ ما گو اور یک دنگ دیر ايش و دو بیدنگ وکه ایش یک دنگ دیر یک بیدنگ و دوباره ما گوش دنگ دیرک و لهر دو آلیه و بیدنگک یک دنگ دیر و لهر دو آلیه بیدنگک بله ما گفته بو چه؟ ما گفته بو چار آنجی جار نوی ام کارم بیجن درسا بوری ده ام سر و سکنی بون ام گهانه قایده پینجا ام کارم بیجن ان بیجن چه؟ پیشی دو بیدنگ پیشی دو بیدنگ دو بیدنگ و یک دنگ دیر دنگ دیر بله کرم کن هنکارن میناکی که بدن کرم که جهاد دري دری اره بله مگو میناک وقت چه مگو دری بله ام اف چیه دری چیه لدر راد بیجن ستری بلکی نوه لی ام بیجن گلک درا دی بیجن دری و ام بیجن وک ام بیجن جورکی گیا آنجی دارای نوه و ستری دریک بسری وینا بله كلامك حسن ستي
سپی مامۆستا سپی gelek معنی خۆش هەر نه ئوستا بله سپی ام کارن بدو شکل بیجن ام ایج بنویسن سپی دیس عمل ویدری چی نویسن ام پیوین معنی و ناین زانین ام بنویسن سپی مگو چیه سپی مگو بیاز نه معنی که چیه معنی بیازه و آنجی دبیجن ترکی بیت Bit. بیت بله دريجي لهريم ناد بيجن چه بيجن بورتلان نويا ميجي بنويسن بورتلان بله başka minaka kedi keremke Sto. sto hem karın veci bنويسن sto anji stu نويا يعني ستو جي دبيجن معناها فيتشيا كلام كا Boyun بويون anlamında. تركي دبيجن نويا ستو انجي ستو بيجن بويون بله مامۆستا ستوخار هەیە ئەو چییە ستو خوار ام كارن بيجن معناها بلكي مجازي نويا يعني جبركو مرفكي كيف مجال نوي ام بيجن ستو خوارون بيجن نويا ستو خوار يعني جي بلكي معناه كمجازي كو ام بيجن يكو دل شكستي يكو ام بيجن فقير وام بيجن في الدنيا دا قالك هيفي نمابن نويا ام بيجن فلان كس يعني جي بيكس. فارما بيكس ما نويا بێکەسمە بله ود بي ام بيجن نفراد جي خلق بيجن تستو خار مني بدايه دكن بله برسك جوي هي ام كارم بيجن جي شكلي زياده بيف تنانا نويا يعني كي من بلكي نهداكن بلكي لحفاظ ذهك ام بورين ام جهانا يا ششا ام بيجن چه دنگ دیرک و لپیش و پاشه وی لپیش و پاش چه دو آن زیده تر دو آنجی زیدتر بدنگ بله yani em karin bejin de Kurdî de ev taybetiye ke de gelek zamana belki ev şekil tünene vi şekli de peyf tünene vaka kuan bejin 4-5 bedeng hene deng dereke tene heye vakçe ez ê pêşî mînakê ji were bêjim me got çi me got stawr belê stawr kî zane maneya wê kerem ke Bir Türkiye hamile olmayan. olmayan Yani. belê mesela Tirkî dibêjin çi ve filan tişt hamileye an jî nehamîleye ne ya Kurdî her du karî jî navê wê em bêjin cuda cuda hatiye gotin belê مامۆستا ji bo heywanەوە dibêjin nebێ çêtir ji bo heywanat bêjin belê belê em nakibê jî em bêjin çêtir me got çi me got stawr yani hamile olmayan belê stawr yani telîl ziman ne weke hevdûne wek Tirkî de hamile bi tenê heye em bêjin peyvel dijî wê tuneye ne ya ama Kurdî de her dikî jî ji bo wê peyveke taybet hatiye nivîsandin belê peyveke dî dixwazim binivîsî keremke سترك ستيرك بله ستيرك ستيرك جي چاوايا سي و ت دب بدنگ نويا و ر و ك لتاليا ويج ديسا دب بدنگن دني فيدا يكا دنگ ديركا دريج الفي دريجي ديسا بوي شكلي 4 بدنگ و يكا دنگ دير مامۆستا ستران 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 ام ستران جي بنويسن مامۆستا ستران لە دەنگبێش فەرقەوەی چییە بله ستران و دنگبێش فەرقاوێ چییە؟ ئەم پێش ستران سترانە جی- بنویسن وێ درێ چێ دەبێ؟ ستران
bi Tirkî em bêjin şarkı an türkü. Türkü. Lê belê em yani ji sedî sed tam vê maneyê nadê. Lê di Tirkî de em karin bêjin şarkı. Şarkı belki Tirkî'de. Stran çiye? Ev ê ku em bêjin dengbêj dibêjin. Navê wa stran e. Yê stranê dibêje em bêjine wî re dengbêj. Yani zanê bibêje, zanebêje. Zanebêj em karin bêjin ji dêla vê. Yani gotina wî baş e. Bêjin zimanê wî dikare bibêje. Zimanê xweş e, zimanê wî li hev hatiye. An jî dengê wî xweş e. Em bêjine ware dengbêj. û ev nakê çi dikin? Strana dibêjin. û stran çi ye? Ya ku dengbêj dibêjin. An jî maneyeke dî dibêjin kilam. Ne we? Evet. Yani dibêje kekê min katkarî kilamekî ji me re bêje. Ne we? An jî stranekî ji me re bêje. Ne we? Yani berê em bêjin zû de em karin bêjin dengbêjê Kurda, kultura Kurda, em bêjin dîroka Kurda, bi wa strana bi xêra dengbêje hatiye heta îro. Belê. Yani stran tê gotin û dengbêj yê dibêje. Ne we? Belê. Stran me got, kerem ke. Mamoste ezcim. Brusk. Brûsk. Em brûsk jî binivîsin. Brûsk. Brûsk manayê çi ye? Cihat. Türkiye'de bejin şimşek. Şimşek. Belê em karin bêjin. Brûsk. Brûsk. Tirkî şimşek. Şimşek. Yani jî yıldırım ne me? Em bêjin brûsk. An jî em bêjin çi? Berq. Berq jî dibêjin. Belkî ji erebî hatiye berq. Lê em kurmancî jî bikartînin ne me? Mesela em bêjin berqêl filan derê de. Yani bi Tirkî şimşek çarptı ne me? Berq. An jî brûsk. Belê. Peyveke dî ez ê yekî ji we re bêjim. Bêjin çi? Şikeft. Şikeft. Şikeft çi ye? Harikolk em mamoste. Şikeft harikolk. Herîkolk em karin bêjin. Em Tirkî dibêjin çi? Hesen? Mağara. Mağara. Herîkolk bil herêmle dibêjin. Kurd Tirkiyen dibêjin çi? Şikeft. Em Tirkî dibêjin mağara. Tirkiye ve mağara Kurdî bêjin şikeft. Belê. Cihat. Stri dibe mi? Strî. Em karin bêjin strî. Belê. Strî çawa çêbûye sê bêdeng hatine serî û li taliya wê jî yeke dengdêreke dirêj hatiye gotin. Em karin bêjin ev Kurdî de çi ye? Taybetiyeke ne we? Yani gelek peyvê Kurdî bi vî şeklî di peyvê bêdeng an jî sê peyvê bêdeng hatine pêş. Pêşiya peyvê. Wek ev Kurdî de taybetiyeke. Di Tirkî de ev taybetî nîne ne we? Mesela Tirkî de di bêdeng di serê peyvê de nayêne cem hev. Heta weke dibêjin çi? Dibêjin mesela trên ji ber ku T û R hatiye pêş dibêje ev neb Tirkiye. Ne we? An jî grup dibe hatiye neb Tirkiye. Divê di Tirkî de bêdengeke tenê pêş be. Ne we? Ama di Kurdî de ne dido sê jî karin werine pêşiya peyvê. Belê. Em biborî ji vê. Çekin dixwazin heye ji we bipirsin. Mamoste karım tiştekî bibêjim. Keremke. Ee, Sencan. Yani tiştek ku balkêşa ku dikişine dijî he. Kelim peyvê bi Kurdî pirêkinin. Ji bo çi yani acaba ji bo devkê bû wê? Bi rastî yani peyvê Kurdî hemî nekinin. Yani min karin bêjin hemî. Belê em karin bêjin gelek peyvê kin jî hene. Ji ber çi? Ji ber ku belkî me dîsa gotibû ji peyv ji tîpekî an ji di tîpe mane derketiye. Kelîme peyv çêbûye. Ev dewlemendiyeke zimane. û ya di dua jî em karin bêjin ziman ber bi em bêjin kurtasiyê ve çê, ber bi rihetiyê, ber em bêjin pratîkê ve diçe. Ji ber ku yani çawa insan karibe xwe em bêjin îfade bike bu şeklî em kêm dikin, em Kurd dikin carna jî. Heta em karin bêjin li herêmê bi aglebe ku devkî zêde pêş de çûbe çêtir ziman kin dibe. Wek ku ez ê mînakekê ji we re bidim. Ku ez dibêjim ez ji te hez dikim. Yani rastiya vê mesela eva lê belê wextê ku em di
مثلا بيجن بدفكي ام تشتغل ام بيجن اتحزدكم نيفي جن تشاوادكن ام جيدكن يعني جيل درنا الهريم نات بيجن حشتتكم بس هريم زيري نابج از جتا حزدكم يعني جي از حز جتدكم نابيجن بيجي شيء بحشتتكم يعني تشاوادكم في شكل بيجن حش تدكم بله يعني اف پیوادرش چاوا کرنا اف خاصی کن کرنا ها چقدر به زمان ام کارم بیجن بر پراتیکه و بر برحتیه و چه بلکیش بر وی يعني پیو کردی کن هنا اما ام کارم بیجن نکو کنت هنه پیو درجی لکردی ده گلک گلک سپاسی ماموستا بله ام بورینج بدری ام هاتنا یا هفته بله اف چیه ان بیجن خ و خ و دبلیو انجام کردن بیشین و ت سر پیوی ت سر پیوی بله افجی جداتیه زمان کردیه جداتیه که زمان کردیه خ و انجی واو انجام کردن بیشین دبلیو دسره پیوی ده سر کلمه ده تينا جم هفدو وخوندنا كويجي تايبت هيا مثلا وقت چه وقت ام پیشی دبیجن ورا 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 چیه کلمه که پیوه که بکردیه اشتغالیه که بکردیه ام بیجن ورا و چاواته گوتن لیوه امرو لو ناکوه نویا مثلا بیجن وکا وکا ما غلط نویسی بیجن چه وکا تبه وکا لیوه مرو لف دکوی نویا يعني جن بيجن فالا نويا لف كبي لكتو ويد بيجي يعني دبليو تبيجي لف ناكبي بيجن شيء بيجن وار لف ناجهب ما جو شيء ما جو ورا و تام تخوندن لبلي كو خي و هات السري بيفي ام تشاوا دكن ام تشكي و جروفر دكن ام تام ام ناخوين ام تشكي بالنيف جو ام دخوين نويا حسن استاذ وصلنا بله امي ميناك كي بدن بيشي ان بيجن چه خ و اي هات جم ما جو چه خوا ام چاوا دكن ام نابجن خوا نويا ام وي تام نادرخن نابجن خوا لي بلي ام وي ناقر بينن امون داجيناكن ام چاوا دكن ام جروفر دخوين بيجن خوا وقتی کو او و نبانه می گوتمانه چه؟ می گوتمانه خ نویا لبلی ام نبیجن خ ان بیجن چه؟ ان بیجن خو یعنی ام دبلیو جی دخوینن لبلی چاوا چکی گروور دکن خو اف ناکیجی د کردی ده تایبتیه که گلکی مهمه گلکی بقدره یعنی جبر و مثلا وقتی کو انسانک اشتغلي عن بيجن بيبي تزاني كو او كردي زاني ان نزاني نوي يعني تكاري بيجي بافزلام كردي جنو فيرد بي جنو هند بي انجي زود زاني في اف زماني ويا بل ما قلتش ما قو خو تشيا معناوي تركي كلمه kendim كندي نوي يعني ام كار بيجن بيشي خو كندي إذا الجور شخص هذا تيجو هارته نوعي مثلا بيجن أز بخوا أحمد بخوا فلان كس مثلا أو وهفالي خوا نوعي أم قالك شكلها في بكار تينن بيشتي خويرة هند خوازن ميناك بدن كلام كحسن خشك بلي أم كار مجلسن خشك بلي خ و واو هات بواره هفديسنا أختك واو نبانة ميقولون شيء ميقولون خشك نوعا خشك لبالي جبركو دبليو دور ده ان بيجن چه ان بيجن خشك چه زمان ده خو گروور دکن بيجن خشك بله ماموستا كم تشك دي ببيج كلام كبيج احسن ودما كو خ و كورم باهف منا وي ورا خاندنه وسه نوك اويجي تا لبالي نزيكي اويه نزيكا اويه بله يعني معنا دبليو ذات دو يعني انجليزي بيجن وكبل دو ويات خوندن لجروفر دو بچكي بله
keremke gülsün. Xwendewar. Xwendewan anjî xwendewan anjî xwendevan em bêjkarin têvkaranî değil mi? Mesela xwendevan. Ya jî xwendekar dibêjin ne ya? Xwendewar jî dibêjin. Xwende anjî xwendevan. Xwende çi ye? Xwendevan çi ye? Belki çiki ferqa ve heye jev keremke. Xwende okuyan okuma. Xwende em karin bêjin yê xwendî. Yani beriye Evet. ha xwendiye bu ya alim. Xwende. Yani Türkiye bêjin okur yazar. Ku dibe xwendevan belki yek û hê dixwêne. Hê dewam dike. Hê li ser ilim segok bê çêtir tê maneya talebe. Ne ye? Xwendevan. Belê. Peyveke dî Xwarzê. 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 Em ê vê derê binivîsin. Mînaka xwe. Me got çi? Me got Xwarzê. Xwarzê çi ye maneya wê? Keremke? Zarokê xuşka mirov. Zarokê xuşka mirov ne ye? Evet. Em Tirkî dibêjin çi? Yeğen. Yeğen. Lebelê yeğen tam mane ve nadirxî ne ye? Xwarzê zarokê Alîk yani. xuşka min yan jî xweha min. Ji bo keçika jî dibêjin usta. Çaw? Ji bo keçika. Belê. Yani ku keça em bêjin xuşka tebe, em bêjin xweha tebe, kur jî bê, qîz jî bê, keçik jî bê em bêjin wêre çi? Em bêjin xwarzê. Xwarzê. Xutê ku keçik bê tebe xwarziya min, Ha, kurik xwarzê. bê tebe xwarzeyê min. Ne ye? Belê. An jî biraziya min, biraziyê min. Ne ye? Ku kurê birayê te bin, zarokê birayê te bin, birazî yê xuşka te bin, bêjin xwarzê. Xwarzê. Belê. Peyveke dî heye, dixwazim mînaka dî bidin. Keremke. Xwîn. Xwîn. Em vê jî binivîsin. Xwîn. Ev çi ye mana wê? Keremke. Kan. Kan, Tirkî dibêjin kan. Belê. Meyzêne çawa got, ku tu ev waw nebane me gotina çi? Me gotina xîn. Ne ye? Em çawa dibêjin? Em dibêjin xwîn. Xwîn. Belê. Belê hevalo di Kurdî de peyv bi vî şeklî çê dibin. Em karin bêjin êdî gelek şeklê dî çê dibin. Em karin bêjin ev nakê biçekî ji wa şeklê dî cuda ne, biçekî li gora taybetiya Kurdî ne. Mamosta kan Kerem. tişek diji bibêjin. Kerem, bila ne zehmet. Mamosta di kurmancî de her peyvekê îlam cinsiyeta xwe heye. Belê. Belkî ji ber çawa bêjim em karin ha li ser vê bisekin gelekî dirêj bibe. Yani di Kurdî de yani her peyvekî cinsiyeteke wî heye. Yani jî her peyv an nêre an jî mê ye. Mê. Lê belê em ser vê meselê bisekin gelekî dirêj bê. Ez beqî dersa me xilas bû. Zingilê me lê xist. Em ê îro li vê derê dersa xwe xilas bikin. Heta dersekê me hevdû bîn inşallah. İnşallah. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihana dawiya bername xwe. Di bernameya Kurdiya hîn dibim de em ê dîsa hevdû bînin bi xatirê we.